Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa, programu ija ya Nkhanga Zaona. Mene Aboni Kalindo amatengedwa kusalima kupita kulilongo, mene amatengedwa kuchoka kusalima kupita kulilongwe. Ndinali ndili ku Tanzania, ndinalephera kunena kuti ndipitirire ulendo wanga ochoka ku Tanzania. Ndinati ayi, poti ndamva kamphekesera kuti afuna atenge apite nawo kunkhotakota. Chinandikomera, ndinati apa Tanzania ndi pa nkhotakota ndi pafupi, kuli bwino ine ndiuyambe tizikaonana komweko. Amalawi tikuyankhulira kuja kunkhotakota kunkhunga, ndi kumene Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa ili chigawo cha kumamawa kuno. Ifeyo poti ntchito yathu ndiyoyendayenda sitikhala malo amodzi. Tinayesesa ndithu kuchoka ku Tanzania, poti tinali mmalire umo. Tafika nawo kunkhotakota kukaona Aboni Kalindo. Ndetili pano amalawi kuti tikuwuzeni kunena kuti kodi ndichani chimene chinakonzedwa pa moyo wa Aboni Kalindo mkatikati mwa usiku umene amachoka nawo kulumbadzi kukafika mpaka kunkhotakota. Mtolo umene ndofuna ndiuchose pamutu pangapa, chifukwa ndili ndi zambiri zoti amalawi ndikuziwiseni. Paja ndinakuwuzani kuti anthu enatu ayamba kuduliridwa matikiti, akufuna akuti kwathokoza kuti anagwira ntchito yabwino ku Chikangawa. Ndesi ndikuziwa kuti kodi kumene kuko amakacheka kumatabwa, aliyense akuziwa zimene zachitika ku Chikangawa. Nde anthu ena ayamba kuthokozedwa. Imene iyi ndibwera nayo mwapadera, mmene ndangopanga chonchi ayamba kuzikanda kunsana. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Dr. Bakiri Muluzi munthu wankulu, ndikunena choncho. Dr. Bakiri Muluzi munthu wankulu anayankhula kunena kuti sitimapempha ulemu yayi, koma zochitika za iwe munthu ndi zimene zimapangisa kuti anthu azikulemekeza. Ngati iweyo sukuwalemekeza anzako, ndipo ufuta kuti anzakowo akulemekeze iweyo. Ananena zimene zozo munthu wankulu, zimaoneka ngati zophweka, koma ngati tikufuna kuti anthu atilemekeze, tiyambeso tayamba kuwalemekeza azinzathu. Ndipo anapitirira ndi kuyankhula mawu munthu wankulu Bakiri Muluziyo kunena kuti kodi dzikoli tizingokhalira kumangana. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Kodi kulemekeza munthu umapempha? Iya, kulemekeza umapempha.
Mundu mpasa ulemu malinga nzochira zake. Ulemu makita flow malinga ni zimene mundu wakupanga umulemeke. Ngaba yo. Ife nziko muno sikufuna president ntebe yake kaliyo mangala. Ife tatoka ndi unyolo. Osa tukira manda kwa. Etukuja kwa goba wetu. Tuna kwa goba wetu. Koma tatopa ndukumangidwa zindu zopanda ntchito. Kawiri mamisongano yake nthawi zonse ndukumanga. I will arrest you. One thing that I want to tell Malawi lero. Ine mungalina wakona kwa Malawi upandu wonena kuti Boni Kalindo aphedwe achitiridwe choyipa. Upandu umenewu wachoka kwa Kenneth Khale Ng'oma, upandu umenewu wachoka kwa Kunkuyu, upandu umenewu wachoka kwa Richard Chimwendo Banda, upandu umenewu wachoka kwa Amai Yolamu, upandu umenewu wachoka kwa Nkaka, upandu umenewu wachoka kwa Colin Zamba, upandu umenewu wachoka kwa Aprisi Kaponda Mgaga. Mulibanji Aprisi Kaponda Mgaga ku State House, Chief of Staff, muliko bwanji kumeneko. Game imene munaisewera ina ija yatipeza sotu. Aliti! This is Comrade Tajwa for Popo FM. Moni wapa dera upite kwa Richard Chimwendo Banda. yatipeza tibwera nayo munthawi ina imene yoyo yatipeza zikalongezera na Nyamata masutu kesiwo. Akuti woipa atawayeka popanda omthamangisa. Baibulo limatusa choncho, pali vesi imanena kuti oipa amatawayeka popanda kumthamangisa yeka kumathawa ndezayamba kuchitika. Limpopo FM. Mulibwanji OC akunkotakota paboma komanso OC aku Mfunga amene mwapasidwa maprogramu onena kuti anthu apange chotheka kuti athane ndi Boni Kalindo. Zonsezotu mukamakambirana mmafonimo ifetu zikutipeza. Ndiye mukhumudwa nthawi zina tikamati izitu zimene mmayankhula zija nde muzifunsa kuti wazitenga kuti zachoka kuti. Amalawi dzulo Boni Kalindo mmene amanyamuka kuchoka ku Lumbadzi kupita ku Nkhotakota ndizodabwisa kwa nthawi yoyamba imene magalimoto a polisi akhala akuanyamula Boni Kalindo, koma ulendo wokha unali ulendo wodabwisa kwambiri. Asananyamuke apolisi anauza Boni Kalindo kuti tiyeni tikuyenereka kuti tipemphere chifukwa chonoti ulendo undu wautali. Ndipo Boni Kalindo anafunsa kunena kuti kodi lero zakhala bwanji kuti tipemphere, chimene chikufunika kuchitika mkatikati mwa ulendo wanga ndi chani? Nthawi yonse mwakhala mukunditenga kuchoka ku Lilongwe kuyenda nane kupita nane ku Nkhotakota, kuyenda mu Nkhufi kukafika ku Kasungu. Palibe ndi tsiku limodzi lomwe limene munanena kuti tiyeni tiseke maso tipemphere. Lero
tikufuna tipemphere chimene chikufuna kuchitika ndi chani. Amalawi uku ndikunja kuyanja lichero ili ndi dziko. There is no secret under the sun. Ndipo atamaliza kuti kupemphera anawuyamba ulendo. Koma chodabwitsa chimene chimadodomesa anali magalimoto atatu, ndipo patsogolo pa magalimoto atatu panali galimoto. Kumbukirani kuti magalimoto analibe manamba plate. Magalimoto analipo atatu, ndipo galimoto imene inali patsogolo munali anyamata aku State House 5. Inotu mukuwadziwa anyamata amenewa, ndichite kuwatchula. Ndipo ali mkatikati mwa ulendo akuyenda, atafika pa Agapatenga turnoff, ndi pamene magalimoto onse aja anayima. Ndipo atayima anayamba kuwafunsa Boni Kalindo kunena kuti kodi galimoto imene ikutisatira mbuyoyi mukuiziwa ndi ndani? Ndipo Boni Kalindo anawuza kunena kuti ino ndi amene mwanditenga, kumene ndikupita sindikuziwa, ndikungoziwisidwa kuti tikupita ku Nkhotakota. Nde musandifunse za magalimoto amene akutisatira, chifukwa nkuthekaso ni magalimoto a polisi, nkutheka ndi galimoto ya ame, koma ine mwanditenga mukuti mukupita nane ku Nkhotakota. Ndipo pamene paja anakhala mwakanthawi pa Agapatenga paja, chifukwa plani yawo ya anthuwa tsopano inaoneka kuti yayamba kusokonera ikeka, chifukwa plani imene anali nayo ndionera kuti aponya Boni Kalindo mgalimoto, magalimoto ena amene akubwera aja aponde Akalindo, nde anene kuti Akalindo amathawa mgalimoto. Koma chifukwa cha magalimoto amene amabwera kumbuyo kwa magalimoto atatu a polisiyo, anthu wa mitu inawira, ndipo magalimoto aja nawonso anazilala, sanaoneke kumene anapita. Ndipo magalimoto atatuwa anawuyambanso ulendo wonyamuka kumapita ku Nkhotakota. Ndipo Amalawi, kodi mukuziwa? This is Comrade Tyler on Repopo FM. Ndipo magalimoto a polisi atatu wandi galimoto imodzi ya ku State House anawuyambanso ulendo kunyamuka kumapita ku Nkhotakota. Koma chododomesa ndichonera kuti magalimoto ena aja amene anangosowa aja anapezekanso kuti magalimoto aja atulukiranso mwazizizi nkuyambanso kuwalondola anthu aja. Komanso kutsogolo iwowa amaona ngati kutsogolo kuli galimoto ya ku State House, komanso kutsogolo kwa galimoto ya ku State House kunalinso galimoto ina imene inatulukira, imene inachokera ku Nkhotakota, imene aliyense sanamvese kuti kodi galimoto ili patsogolo pathuso isi kuthamanga, komanso sikuyenda pang'ono. Chikuchitika ndi chani? Anthu wa mitu yawo inakula kunena kuti panopa mishoni yathu yalephereka. Ndipo Amalawi ndi pamene chamma 12:30 1 o'clock Boni Kalindo amafika ku Nkhotakota. Ndipo ndikuyankhula ndikunena pano, ife ngati ali Mpopo, ine ngati Comrade Mtanyiwa, Boni Kalindo ndayankhulana nawo, nali ku Nkhotakota komweko ndayankhulana nawo mpaka ndikupanga programu, ndadziwa mmene anayendera Boni Kalindo. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu ali ndi maplani ofuna kuwapha Boni Kalindo, koma Mulungu sakutisiya tokha iyayi. Uthenga wanga upite kwa inu anthu nonse aku Nkhotakota amene mmakonda Boni Kalindo. Tiyeni usana ndi usiku tikhale tili kumeneko. Talandiranso uthenga kuchoka ku State House kunena kuti ndi mmene zilili mishoni yalephereka, akufunanso atenga Boni Kalindo azibwerera nawo kupita nawonso ku Lilongwe. Nde mkutheka
akhoza kuchoka nawo usiku wa lero kubwerera nawo ku Lilongwe, kapena nkuteka atenga mawa la Mulungu usiku osati masana ayi, maulendo awo akukhala a usiku okhaokha. Ndicho linga chonoti akwanirise zimene akufunazo. Ndiye ndifuna ndikupempheni anthu akunkhotakota kunena kuti kumeneko tapezaniso ndi magalimoto. Aphoni Kalindo akamachoka kumeneko muyende nawo limodzi, muike mafuta. Ngati mafuta akusoweni timbireni pa Limpopo FM, ifeyo tikupasani ndrama ya mafuta. Tikufuna tipulumuse moyo wa Aphoni Kalindo. Komanso tiyeni Amalawi tonse amene timayikonda Malawi First, tiyeni tisonkhe ndrama zimene tatumizire anthu akunkhotakota kuti magalimoto akamachoka kumeneko ulendo uno, magalimoto ochoka kunkhotakota kwaperekeza Aphoni Kalindo kupita ku Lilongwe. Tikufuna magalimoto akhale ochuluka. Ngati panali magalimoto awiri atatu amene anadodomesa anthuwa, koma ulendo uwu Akalindo akamachoka kunkhotakota tikufuna magalimoto 5, 6, 7. Ndiye tikufuna mutiuze anthu akufuna kwabwino amene mufuna kuwaperekeza Aphoni Kalindo. Tikutumizireni ndrama, muike mafuta kuti muyende ndi Akalindo. Maplano owapha Akalindo avuta. Ndikuti ndibweranso kachiwiri ndikuuzeni kunena kuti kodi Akalindo kuti azigwidwa anagwidwa bwanji, chifukwa Amalawi ambiri amafunsa anadziwa bwanji kuti Akalindo ali kusalima. Ndiye ndikuuzani kuchokera mmene Akalindo anayendera ulendo wawo wochoka ku nyumba kwawo ku Lilongwe kupita kusalima, ndipo zinatheka bwanji kuti apolisi apite kusalima. Anapangisa ndi ndani? Ine wa Limpopo FM zonse ndazipeza, ndipo ndikuuzani kuti anapangisa ndi wakuti, ndipo sinakhala mwakuti. Endi kunyumba kwa Aphoni Kalindo siku limene lili kunali magalimoto ochuluka kwambiri, koma akazi awo Aphoni Kalindo samadziwa kunena kuti panja pabwera gulu la anthu la apolisi. Kodi anapangisa kuti anthu onsewo athawe ndi ndani? Limpopo FM ikupasirani zonse chigawo chakumasana. Ndipo Amalawi musanamizidwe kuti Aphoni Kalindo amwalira. Agape Khombe, Aphire Malata komanso Ben Longwe ndi amene akutumiza zinthu pa social media kunena kuti Aphoni Kalindo amwalira. Aphoni Kalindo sanamwalire, Aphoni Kalindo ali moyo, koma ndi gulu licha takhala tikunena kuti opanda Aphoni Kalindo, opanda ali Limpopo FM siku limenelo losadya, chifukwa alibe ntchito zogwira, amadalira kupempha. Ndiye nkupempha kwawo amapempha andali. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndikufuna ndibwereze Amalawi nonse akunkhotakota, tikhamukire kumeneko tikamuone Aphoni Kalindo, tigone naye limodzi. Ndi ufulu wathu, timteteze Aphoni Kalindo. Ulendo uno akamanyamuka kunkhotakota tikufuna magalimoto ochuluka. Nkhani ya mafuta msadandauli nonse amene muli ku South Africa, titumize ndrama kwa a George Magoha, tatumizire amene ali address Amalawi First, tipange dzuwa likamalowa lerolo tionesese kuti tapereka kanga chepe tikhale pafupifupi ndi 500,000 Malawi kwacha. Tikufuna anthu akunkhotakota akuzipereka, tatumizire ndrama zoyika mafuta mgalimoto. Ulendo uno Aphoni Kalindo aperekezedwa ndi magalimoto a polisi komanso aperekezedwa ndi magalimoto ochuluka. Tione kuti imfa yawo ikhala bwanji. Azolowera kupha
ndenkumata 2025 tiwinaso ndani amene atakavotere MCP ino akunkhotakota muzalimba mtima kukavotera chimenechi kwani chimenechi ino akumzimba ino akumpoto ammanga kamulepo kaluwa nkhani zake zazi mawu amene anayankhula akamulepo kaluwa ndi mawuso omwewo amene anayankhula wamkulu wa nkhondo a VP Phiri kunena kuti ndege sinatere ndege sinabwezedwe ku Mzuzu. Mawu omwewo ananena aphiri mawu omwewo anayankhula akamulepo kaluwa lero akamulepo kaluwa amwalira amangidwa noti amwalira amangidwa ndipo ndikufuna ndikuwuzeni Malawi kunena kuti ino amene mwabadwa kumene ngati timakamba za demokrasi mwini wake wa demokrasi timamva zonoti kunali amalemu achihana koma munthu amene anayamba kumenyera demokrasi kuti ibwere mdziko la Malawi ndi akamulepo kaluwa amene amayankhulira pa Channel Africa ndipo anthu usiku wina uliwonse timasonkhana malo amodzi kuti tiyeni timve kodi Channel Africa kuti chani akamulepo kaluwa ngati mmene mukumverera Limpopo FM lero nthawi imeneyo inali Channel Africa imene imaulusa za akamulepo kaluwa akudzudzula boma la Malawi. Ndikateronso pa Limpopo FM Comrade Tanywa ndikuti tisiyane pomwe pa nkhani ndiyonena kuti maplani owapha Boni Kalindo akadali mkati ndipo ndikuyankhula pano anyamata onse aku State House apangiridwa lenti munkhotakota munkhungamo kuti azigonera komweko oti mutati mufufuze mmalo ogonera mwa anthumo muli anthu achilendo amene abwera amene akugona kumeneko olo mutathamangisa simunalakwe chifukwa ndi aumbanda. Muli banja who is who magemu ake ndi amene watipezatu.